Malawi Brief. Amwenye amene ndi eni stolo mtawuni akupitiriza kutseka mashopu awo ati posakondwera ndi njira yatsopano yotolera msonkho imene boma yakhazikitsa njira ya Electronic Invoicing System EIS. Koma boma kudzera mu nthambi ya MRA yanenetsa kuti sikusintha njirayi. Amalawi kudzera mu pologalamu yachidzulo akupereka maganizo awo pa nkhaniyi. Takhalani pomwepo. Kuyambira dzulo mizinda ya dziko muno anthu akhala ali zungulizunguli ndithu kufuna kuti agule katundu koma kumalephera kupeza kuti eni stolo atseka mashopu awo. Chimene chatsitsa dzayi kuti njovu ichoke mnyanga ndi chakuti pa 1 Meyi boma kudzera ku nthambi ija yotolera misonkho inakhazikitsa ndondomeko ina imene akuti ndondomeko imeneyo ikufuna kuti anthu akamapanga transaction yawo ndalama zisamachedweso mukangopanga direct zili mu zili ku MRA. Akuti ndondomeko yoyamba inali ndi mavuto angapo zimapezeka kuti mwina kumakhala ndi delays ndakuti panali ngati ka loophole kuti ena amalowererapo nkumapangiranso zinthu zina za chinyengo. Komabe ena akutero kuti koma amene kulili ku Malawi kuno malonda ambiri amene amachitika amakhalabe aja oti kunenerera. Hayi atasinthana customer iye ayitateleni kuti nanga ndondomeko imene zonenerera ziliponso ndiye zikuoneka kuti zimenezo kulibe. Ndiye mbali zonse zogula ndi zogulitsa zikuoneka kuti pali nkhawa yayikulu pamenepa kuti kodi ku Malawi kuno tafika kale level yoti mpaka tikhoza kumagula katundu osanenerera zoona tikwanitsa. Ndiye pali nkhawa imeneyo koma lero lomwe ndithu MRA inalinso ndi msonkhano watula nkhani yatsindika kuti ayi njira imene asankhayo ikhala yomweyo. Ndiye tikufuna kuti timve maganizo anu ngati nzika za dziko lino kuti kodi dziko la Malawi lafika ndithu poti ukhoza kungofika pa mulu wazovala kapena mushopu nkungamba kutolatola kupakira ulendo kumapita osanenerera. Ndiye nkhani ndimene koma boma kuti afuna kutolera msonkho wambiri. Ife tuti kupuma kaya kumeneko tikumbutseni dzina lija. Ine ndine Muhango kuno kunzuzu. Takuthokozana Muhango. Maganizo anu ndiotani topic ndi imeneyo? Toyamba ndi zomvetsa chisoni kuti Malawi yafika pamenepo. Chabwino. Ndipo mawu amene anena yemwe ona kuti ife tanena chimbetani ane achikhajo mwecho ndi nkhanza zimene akupangira Malawi chifukwa chonena kuti asakuganiza zimene pamene Malawi wafika panopo mmene alili panopo sizizona kuti iwo angamayankhule molimba mtima kuti ife tanena amene akunena kuti ndondomeko ya EIS yo ndoyipa ndochuluka atinamiza poyera papa kuti ayi ndi anthu 7,000 2,000 okatomauka nawo akunama kwa wagalo. Koma chimene chilipo nchona kuti nkhani yoti atolere msonkho wambiri imene Amalawi akunyatsidwa nayo imene Amalawi akuphinjidwa nayo ni nkhani imene ili yayikulu kwambiri. Nchifake ndondomeko zake zikuoneka ngati mzongo apera Malawi, zongo anyera Malawi, zongo atafuna Malawi. Ndiye Malawi ngotafunika kale. Ine mafuna ndipemphe boma kuti please chonde azimverako zimene anthu olukamba chifukwa zimene ukamba anthu zodanda ulazo akuona mmene akatunda kugulira akuonanso ndondomeko imene iwo akudulirira misonkho yawo. Ndiye zikuwawawa ogula awonso amene akuwapangisa kuti anthu amene wanyanyale andiwodandaula malinga ndi kuchepedwera kwa mthumba. Ndiye mafuna ndinene kuti boma lizimva za wanthu ife tutendowa kale kuti zinthu za misonkho anati atipweteka ambiri akulephera kuti achotseko misonkho ina yoti Amalawi aphweke kapena kuti akhale kuota kasuka mmachitiro a zinthu pamene masalari athu ndomwe achi tikamatira ku shopu siti umakako kuta kuti unenerere chifukwa palibe munthu amene amalola kunenerera. Ndiye panopo anene kuti ayi tanena ine mawu amene wokona kuti tanena ndamukukhawa amene ndikudana nawo ichoncho yayi Malawi akuvutika ndipo Malawi akusauka Malawi akufinyika chifukwa misonkho imene akuyikayo akupangisa soto okulisawa atipweteke kodi tipuma bwanji tufuna tikapuma Malawi tipume tufuna titapuma boma la DPP likumbukire kuti likulapulira anthu amene ali ophinjika boma la DPP lidziwe kuti Malawi panopo saliso mwamene amaganiza kuti akhalira iwo anabwera kusintha zinthu akabwera kusintha zinthu
Kwada mwe twane nawa akuyanko zimene because awuzidwa ndithu kuti iwo asinya Malawi mina ngafinyire inenza kuti yayi asaiwale pasana banja kuti iwo ananena kuti zinthu zapweka zinthu zakhala bwino ndati panga Malawi tikhale bwino pamene tikuganiza za nkhondo tikuganiza za maputo tikuganiza kokwera mtengo kwa zinthu pamene tikufuna tikuganiza zakuti kondipeteza Afrika pabwanji iwo akanachithandiza kuti Malawi tiyeperesekeko mafuta meti nawo timafuna ndekeko pamene pokuti Malawi ndi dziko limene lili kusoweka chilichonse likusoweka ulamuliro wabwino lusoweka mphamvu lusoweka anthu amene akulamulira boma kuti alamulire anthu amene aziwamva malamulo maganizo awo munthu aliyense akalomveka ndipo azitike kuti zinthu zisinthe anthu asamafinyike anthu asamamve kuwawa pamene ali kulamulidwa ndikuti atsogoleri titi nawo oyenera kuti alamulire bomayi kwambiri. Koma musanapite Amhango. Yes. Sakuti akuti ndondomeko yakale ija akuti anthu amatafuna kwambiri ndalama kutafuna sizimafika ku MRA. Achite prove poti pasa statement imene akunena kuti sizimafika sizoona ngati sizimafika ndikuti anthu amene akutolera ndalama zimene zozo ndi amene anali mchinyengo amaibera boma ndi afufuzane kumene koko kuti sizimafika kwachani chifukwa panopo tukapapana amene afinyika ndi amene amaenda kuti ndalama ziyezereko amene wonde amene anasoya akusoweza ndalamazo kuti zitamakafike bwino koma asanamizire kuti system iyi ndeyabwino kwambiri kodi achite proof kwa Malawi atiuzise pamene popocha bwino ndife mbuli atiuzise chenicheni chimene chimachitika kusiyana kwa njira yakaleija ndi imene akukuta kukhazikitsa panopoyi fa panopo ngati anthu akukana kodi inu mutakamana kuti ichi sindikufuna ichi chimvetsa kuwawa ndikuti zine kuti chili bwino ndiye kuti sichili bwino achichotse achiyende ife sinafike pomapanga zinthu zoti pamene zilipo zitambia imachipota kenge imachipota zidangwe kutipota tazaina kodi tikuthamangira zinthu zimene zikupweteka Malawi bani ife apange zinthu zene kuti Malawi azipanga zinthu zomwe pang'ono osati kabuliratu kungokhafuliratu munthu asowe mpolowera azipita atithandize boma limene atithandize kuti zinthu zisamafinyike yayi ine ndikuyapula choncho. No tikuthokozeni kwambiri mwayamba ndi mphamvu madzulo ano kuchokera ku Mzuzu. Yes. Ambuye akudalitseni. Ndikomo kwambiri. Hello muli bwanji madzulo ano? Tili bwino muli bwanji? Ayi tili bwino topic ndi imeneyo ndithu misonkho yavuta eni stolo atseka kuyambira dzulo anthu akupita ndithu zungulizunguli mtawuni kusowa kuti kodi tioda kuti katundu maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Inetu mwonkha ndi Mr. Madera kuno kukasungu. Tathokoza Mr. Madera. Ine ngati munthu mmodzi kuno kukasungu. Ine ukhuzidwa kwambiri. Chabwino. Singanyamuke kuno mafuta osowawa ndinyamuka kuti nukaoda kufika kuja kuno kapeza zinthu mashopu ose ndoseka. Ngati ziko sitili serious. Yeah. Iwo ayomwala chimene akupeni kutolera misonkho osati kukhoza zofoka za Malawi. Chifanya ni lero lino akuona za Malawi akubeka chimanga mbizi. Amaguda mafuandi tefavanti kawaja. Iwo ulimbana kutolera misonkho wajani. Ngengera kuno chonto asigule mashopu awo anthu zikagula mashopu awo ka. Munthu katundu yo ukamugule kuja forex upange forex yodula pasori na katundu kuja kupfe uno akubaneso ndejani so nafuna tizirani kanye kuti MRA ingokhala ndi mashopu ake aketi akale ndi awo mauza asigulawo mashopu asigulawo mashopu komano munthu amene awachita ukaoda katundu kiro wose nziko muno shopu ake sakusegula ndipo ndi awo zikuti kuti munthu akapanda kusegula shopu ziko likupita kuti ndavore kuzoni nyasi ngati zimene zidwayi tinavura tumwe tisinthi zikule musunga uchitha sipira kufuna mzimba tulilongo wapita mashopu ososekedwa kumene kuli ndijani sovana ndijani kweni aukaseka nyengo inoyo kuti muna make anthu ena timakhati kuthamanga kubirabira apa ndi apa ukatenga kujeje zinthu anthu unauthandizika kumizi chanja ndiko zoti mashopu aja ndioseka izowera kuti imene akufuna ndijani kweni misonkho ikumapita kuti ndipo boma iti zokangalika kwambiri tola misonkho koma chazeru sichikuoneka imene chikuchitika mafuta angokwera mafuta akusowa fertilizer angokwera chazeru ndijani misonkho ikupita kuti mwere ndeli kutolera kwambiri pali pose ngatani sina kuti amandu dazipereka anjinga za moto anati panapana tikomere ndamazupita kuti asapese mfundo yoti anthu ajambuyo achatusa misonkho amati akamatolera ndamasizimane kakopita
yozi kuoneka ndama zopita kuti ngati mwachidule asegulawo mashopu chabwino asegulawo mashopu apangiso yawo mizinda anthu azikagula kumenekoko ayike taxi yawo kumeneko ndizopisa kuti mashopu amene asekedwa lero mashopu amene asekedwa dzulo tapita mtawuni mashopu amene timapeza noseka ndi amene mwiti machinyi tawo taike mwayi so ngakuti so aseka bwanji shuku kuti timati tikagula chinthu taxi timalipira ama tiwasakalisidi kaukaye mwayi shopu zitoti yosekedwa lero kuyenda mulungu monse sungapite shopu yosegula machitota kuti ndisande lero ayi nachiwiri zoona zimenezo ngati ziko tikupita kuti mwaoza segulawo mashopu ayi takuvani ndithu mashopu awa anthu awasiya kusoka kuwabulokini indi ziyamatenda wanzimayuja pakati apo kuti ayi mwala ye anamseka shopu ndizoona kadaka ndiri kapumi chamkhandi expired anthu acha kuseka mashopu sakusegula kuti ndiwosakodesa katundu kenako akabzekene expired akalande kuti akugagwisa anthu mzowola machito yokawa kwabana anthu afuna anthu apange chanjenge aliganizire sinavuteza uninyasi ngazibwe ayi chabwino maganizo awo ndithu akuti chonde aboma atiganizire kuchokera ndithu komwe ku Kasungu. Muli bwanji? Ndili bwino kaya inu? Ayi tili bwino, tikumbutseni dzina lija nkuti mukuyimbira. Alida Maseko. Wawo Maseko. Wawa phiri wa. Ya inkhani ndi imeneyo tu kaya maganizo anu ndotani muli ndi nthawi yayitali kwambiri 1 minute. Ineyo ndoyenda sindili panyumbayi. Chabwino. Ndoze. Kuyambira dzulo lero zikuoneka kuti mtaunimu mashopu ndi otseka. Ini agama stolo akuti sakutsegula chifukwa chakuti boma layika ndondomeko zatsopano zotolera misonkho zomwe akuti zikuwapsinja kwambiri mmene akuzidziwira komanso ogula kuti sinjira yabwino imeneyo. Ndiye lero abomawo mama kaimwara ine chititsanso mkumano msonkhano wa atolankhani iwo atsindika ndithu kuti ayi njira inja bwino musayiope tikufuna kuti ndalama zizikafika ku boma koma anthu akukanabe. Ndiye ngati nzika ya dziko lino nkutani pamenepa? Ayi ziko makombiti. Chilichonse chimayenda ndi umodzi umene dzikolo likuchita. Chabwino. Ngati dziko kapena ngati boma limene lulamula panopa likusinja nzika zake anthu ayenera kulira. Chabwino. Chifukwa mitengo ndiyodula, mbewu zathu zimene tikugulitsa pakali pano zochipa, ndipo yenera amalawi kudandaula. Chabwino. Ndipo ngati boma limene lugwira ntchito panopa limene lidachokaponso mbuyomu amalawi nkulikhulupirira kuti koma zija ankachita zija abwere ndi awawa asiyanaso ndi awa. Ndiye lero omwe aja tinkakhulupirira unena kuti koma yawa lero amalilitsa misozi ya magazi ndiwona kuti mposa yenera. Kodi misozi yake yafika ya magazi? Chifukwa chimene ndonenera kuti yafika ya magazi feteleza anthu ife tagula odula chimanga panopa amatigulira ma 400 300 chimene chili chinthu chosenera. Feteleza timagulo 170 kodi ukhozolenga matumba angati kuti ufikitse 170 pa thumba la 15,000 thumba limodzi kuti kwane 170 ndi matumba angati kuti munthu ukagule thumba la feteleza. Mitsofo iyi imene ayikayi iwo akuona ngati akukonza koma kuli wononga. Chifukwa ndisayankhule ngati ndili ku Nigeria kapena ngati ndili dziko lina. Amene akulirawo ineyo ndiulira nawo kumodzi. Chabwino. Chifukwa ineyo ndine Malawi, ndine nzika amene somwe amodzi ndavotera boma ili ndi cholinga choti ndikuona ngati kuti tidzayenda mwantambasale. Koma lero achimwene ndizomvetsa chisoni kuti palibe chimene munthu maganizo amene amaganiza chaka chathachi lero sizitheka. Chifukwa chakuti mbewu zathu tikungolandidwa. Mabero ake ndziko muno mubwera njala yadzaoneni ndi mitsoko imene ayika papa ikunenedwa pa chizungu akuti VAT. Chabwino. Imene yatichola chimwene. Ndipo yatiwononga sitimembekezera kuti boma la DPP likhoza mabwera ndi nzeru ngati zimene lero ayendetsera dziko lino.
kukhala ndalama 100,000 lero ukanga topita kusirolo 50,000 yeah mposa lawika anu aka mashopo kutseka ndipo ngati mashopo atsekedwa anthu ifeyo tili pa chisinjo ndipo sitimembekezera kuti dziko lino likozobwera nzeru zimenezi kumati lilitsanso ifa Malawi ndiye tikumbuka kwakuja timaphula njala za moro koma tinkatani kodi tinkaja baibulo lidatero kuti tibwerere ku Igupto chifukwa timaona ngati kuti mwina yawa atitengera ku Kenani pamene ku Kenani koso sikumene timafuna arisi tinguti mwachidule muchadaneneraso akatolika kuti achakwera adakatisiya kupaga moyo chifukwa pazafika zakupaga moyo chifukwa chakuti panopa transport kuti uchoke kwathu kuno kuja mama ukafike ku Lilongwe ndalamayo ndekuti makwana 35,000 kodi chabwino pite mbanja lako kumeneko uwononga zingati nyemba akuntilanda 800 700 pa kilo kodi nzoona chaka chathachi nthawi zino nyemba yuthamanga 2,500 sitimamva wawa chifukwa choti timagulitsa mbewu zathu modula timakagulaso zinthu modula koma lero tikugulitsa mbewu mochipa katundu amene tikumufuna pa sirolo akukhala odula tirani ukhala kwake ndipo tidzakhulupirire ndani 2030 ikamabwera ayi mwayima pabwino mwayima ndi funso ndithu kuti kodi tidzakhulupirire ndani 2030 ikamabwera tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu ndimalize pang'ono oho nona ngati kuti aboma ayambeso akhalirana basi chabwino chifukwa MLA payokha simene iyoyo yachite zimenezi oho zochokera so kubomapo chabwino akhalirane basi kuti dziko lino tinalipeza lowonongeka tinambo likonza kwa mapa tsapano sotamborani kodi kuliwononga ndiye Malawi si munthu onkhulupirira amasintha ngati somba m'madzi kuonetsa kumimba ndiye ineyo naona ngati mawanga omaliza boma ilili dziko adalikonda koma zimene zabwerazi nona kuti mwina angokhaliranaso basi abwerereso akakambirani kachikena chabwino chifukwa iwo sazunzika akulandira ndalama koma ife amene sitigwira ntchito timadalira ulimi ndi amene tilile kwambiri zikomo kwambiri no tikuthokozeni amaseko madzulo abwino zikomo hello muli bwanji mukuimbira kuti muli bwanji ayi tilipo kaya chidzulo chino mukuimbira kuti chidzulo chino kukwanjonja kudega komwe konjonja nkhani ndi imeneyo masitolo otsekedwa koma ndari muyankhula ndakingitire kuve takuthokozani wakulu a Kingsley amarero kuti chikakuopsa umamparuka ndiweyo nekuti awa anu akamashopu amwenye awa chaopsa iwango paruka chabwino kuti chimene chichikutse oho zimene ife timayembekezera ngati Amalawi zikuoneka kuti koma ndiye tsopano kupita nokumoto umene ndi walawira ikhalire cha Malawi kaida chibaduleni sinamvetera mwenye atseka mashopu chifukwa cha nsongo ukuku ndi kuyamba ndiponso zinachitikeko kuti mpaka kutseka mashopu masiku awiri koma kumango yang'ana nkuweka milabe pa zimenewo aganiza kuti ndi zabwino ndipo akuti ngati zipitirire mawaso atsekaso akutero achita bwino chifukwa chinthu chawo cha mashopu ndi awo asakakamizi atseke ndithu tione kuti bomalo tsopano kodi katundu adikagula kuti ife Amalawi atithandiza bwanji chifukwa munthu iweyo ukakhala ndi shopu mu zikati sizikuyenda umatseka ndipo anthu amadza kufunsa mwatsekeraji iwe manena kuti ndatseka chifukwa choti sizikuyenda ndiye awo anthu atseka chifukwa choti sizikuyenda asakakamizi ayi katunduyo ndi wawo chabwino aorera misonkho yawo angosakula mashopu koma lililonse dera lililonse ife tizikagulayo misonkho yazidwa okha chifukwa apa pazafika nokuti chabwino ori ndithokoze ori lero azindikira kulika inali pabwino koma panopa ili pamoro weniweni akhandu atara nthawi zonse amangonyoza koma leroli iyaya zanzeru ndithu amangonyoza ndeyati amaseko akudulo musatero musatero iyayi ndithu avamo koma
zakujazo ifandi Malawi mmodzi amene amaramanda kwambiri boma limeneli. Chabwino. Pano zawakwera zawashinga midamari chipupa chagwera misiri. Chakwa pulometa. Chakwa pulometa chirombo ndepa chakwa pula azindikira kuti chirombo chikani chapenga. Pepa. Heru. Ayi tikuthokozeni kwa njonja. Maganizo anu ngati nzika dziko lino Afrika ndithu amalawi akuva. Zikomo. Kaya muli bwanji tikuyankhula ndi ndani? Kuna kucholo kumakwasa muzima kweruza Emmanuel Keason Makungwa. Bwana Makungwa kucholo kuli bwanji madzulo ano? Kucholo kunodu kuli kwabwino ndithu zuwa fena labwino chigawo cha madzulo chinonso kwabwino kwambiri so kamphepo kabwino. Nkhani ndi imeneyo eni aka amasitolo kutsekatseka kupita mulimbi kuzomba kulilongwe kunzuzu kubwerera anthu kuti ifeyo sitikutsegula. Nkhani ya misonkho ndi imeneyo boma likufunitsitsa kuti ziziyenda mchimake koma anthu akuti sakumvetsabe nkhani imeneyi. Itu abapo ndine ndikanene kuti sipano choyambirira atu apa ndi mapemphero chifukwa ijaso mvula itativuta a president anapempha ndithu kuti tiyeni tonse amene tikhali pansi majaji chimosemu tipempherere mvula kuti igwe. Mama imvula tipempherere mvula kuti igwe. Lero ndi apa masitolo atsekedwa. Nokuna futikire kwa mumplema uja. Kuti zinthu zatisinthire. Chifukwa ine ndinavuta ndithu kuti DPP ibwere mboma. Pano ponda khumudwa. Kukhumudwa kanga mkotere petereza pano ali pa 200,000. Kachimanga kanga tapeza 30 kg matumba 30 ndikuti ndigulise ndikapeza thumba ya petereza ndibwererenso kumunda. Ndikhala kutani. Ndiye timafunitsitsa kuti mapemphero agwepo. Kupafika pamwina mwake anthu asokonekera mitu. Ndiye timafuna tipemphe boma kuti mwina majali chimu plus anthu ammakomoka tikhali pasi tigwade ndithu kwa Mulungu. Chifukwa ife timaganiza kuti DPP ikhoza kuchotsa mavuto. Ndiye tikubwereranso kokuja. Abambo kuti asogolere pano kuti uyende pano ukafike kuchoka kucholo kuno ukafike mulimbimu. Matransport imene akusendera. Sikuchaja atu yoma kusenda. Koda Afrika posenda siku iya posenda sikuchaja iya. Zovuta. Usenda. Oli kumapeleka ndalama ija, kumaida ndaula. Kufika mulibe moja kwepha kuti kuja iweyo. Ndikumangoti ndikasala kafuniko utembeno kandi ulenonga undibwerere nako. Ndikaje kunyumba. Ndino nenga ta munyafika potseka mashopu. Pamene kuti kulibe kuthawira nonso pano. Tendere wasowa. Ayi tikuthokozeni kuti maganizo anu ngati nzika Afrika ndithu. Ndithudi. Ayi zikomo. Mulungu agwepo zikomo kwambiri. Kucholo kumeneko kuti ayi Mulungu agwepo mavuto ndi akulu yawa. Muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello, tibwino kai. Ayi tili bwino kaya mukuimbira kuti? Ndikuimbira ku Dwangwa. Kuli bwanji kudwangwa madzulo ano? Kuli bwino kakuno kuli bwanji. Ayi kuli Longwenso ku area 2 kuli bwino. Nkhani ndi imeneyo ya mashopo. Kaya maganizo anu ndi otani ngati nzika? Ine maganizo anu ngati nzika ndimuona ngati kuti boma tilipatse nthawi. Chabwino. chifukwa kuti tikavotera chipani sinde kuti president ndamakhala ndikuthekera kusintha zinthu tsiku lomwelo yayi chabwino timanyada apatse nthawi mwina mwake tayang'anire chaka chikatha ndi kumaloza kuti yayi kuchoka pa 2025 September uzafika pano 2026 September anthu aja apanga zotere chabwino kumano tikathamangira kuti tiyambe kunena zina ndo tisokonyeza zinthu ndi mashopu atani atsegule kapena azitani mashopu wa ine ndikuganiza ngati atsegule akatsegula ndekuti akhale pansi ndi aboma kukambirana kunena kuti zinthu zikhale modani chabwino ndithu ayi tikuthokozeni kwambiri chokera nkhotakota kuti ayi mashopu atsegule nkhani imatha kukambirana mashopu atsegule ayi tathokoza kwambiri maganizo abwino muli bwanji mtsogoleri ndili bwino nga muli bwanji ayi tili bwino nkhani itu ndi imeneyo ya mashopu
ngani ndaitsira bwino press briefing yonso naonera ndithu nali ndi chidwi kuti atikaona kuti kodi anthu azili chani. Iya itikumbutseni dzina lija komanso kumene mukuyimbira. Ineyo ndi Ali Yohane kuno ndi kunsanje. Kutali itu kunsanje. Inde magawa ngasi mwapitako kunchinji mwapitako kukasungu kulilongwe kuti panopa ndeti mufike kuno kungati kumene kudambira dziko la Malawi. Ayi takuthokozani kwambiri. Tathokoza nkhani iyi ndi nkhani yofesa chisoni mbali inako kamayang'ana zooneka ngati kuti basa Malawi zooneka ngati tilibe kopita tingovomereza kuti amene zizikhalira momwemo zifika pena munthu kungovomereza kuti amene zizikhalira momwemo. Apa zooneka ngati kuti Joseph tingovomereza kuti zooneka ngati kuti palibe option. Chifukwa padzana idali ngati multiple choice timati bora kuoneka ngati kuti ansala ioneka ngati ndi B lero lunena kuti ioneka ngati B ansala ndi A omweija lero lunena ngati asipita kulanjakana. Nkhani ya misonkho kapena kuti nkhani ya mashopu iyi lero linaenda kumuda kwambiri kuti ndalephera kugula chinthu chene ndimachifunitsitsa moyo mwanga kwa masiku mwina zaka zingapo koma chinthucho ndalama ndaipeza ndifuna nkagule ndakapeza kuti shopu ndiyotseka ndamba dzulo pita. Zakuchitikirani inuyo? Zandichitikira ndipo zinoendolenazi ngakhale kofesi kwanga atakhala kuti akumva adze kuti izi zoona mwanayo atakhala kulira zakuti amafuna chakuti lero likuthekera kunalipo koma zooneka kuti zandivutabe chifundi ena ako dzikonda aona kuti chimene amangacho amanga. Okay, nimafuna ndiyankhule motere mwina zinazi ukhozo kanga ligagandiriwa koma nimafuna ndiyankhule fundo ziwirizi. Chabwino. Kunena kuti pena pange temawankhula nkhanizi pa Luntha Television zimaoneka ngati chilichonse tikungoyotcha ndale. Chabwino. Komano mwina otimverawa azitimvetsetsa bwinobwino kana andale kana amipingo kana achani azitimvetsetsa bwinobwino kuti sitiliwetsa ndale zinthu zimene sizandale zinthu zili zandale nchifukwa timawankhulira kuti mwina tikankhulankhula mpachina yake timagwirabe kundale. Chabwino. Chifukwa anthu amenewa amene akuti tsogolerawo anthu amene akubwetsa ma decisions awo adachokera kundale chifukwa timaoneka ngati nkhanizi tikuletsa kundale. Mutandimvetsetsa bwinobwino poyamba paja ndanena kuti dzana lija limaona ngati asala ndi B lero lolena kuti zooneka ngati asala ndi A. Pamene paja ndi kuti ndiyankhula za zipani ziwiri zimene tikukhala ngati tikungosintha kuti mwina yankho ndili. Chabwino. Ine ndimaona ngati kuti a-DVB pena pake adakhala kuti mtima wa munthu komanso mtima wa Mulungu azipemphera. Funa anthuwa pena pake ndimadabwana kuti akakhala makamba ya dziko lilikonde lizikhale anthu okwanima mtima ndikumbukira statement imene anatulutsa president Peter Mutharika kunena kuti ayi anthu olemba ntchito azingi inali tsiku la Labor Day imene amanena kuti anthu olemba ntchito azikhala ndi mtima wokonda zawo kapena mtima wa munthu mtima wa uchikondi. Chabwino. Kuti ena wakhala mtima wachikondi bwanji weyo ngati mtsogoleri ulibe mtima wachikondi. Ndikuyankhula izi kunena kuti ibe chikondi chifukwa chani ndonena kunena kuti mukayiona system imene akunena iyonena kuti ayi electronic invoicing system imene ikuoneka ngati kuti ndi system yabwino mbali ya boma. Chifukwa ikuoneka kuti ndalama zambiri chithumba chambiri chizipiradi ku thumba la boma. Koma kuti tione kuti ndalama zikafika ku thumba la bomali kuti zimagwira ntchito yanji kuti zimayankha mafunso zimayankha nkhawa zathu ngati Malawi. Muona kunena kuti nkhawa zathu sizimankhidwa lero likukamba kunena kuti iwaja amakhala kunena ndikumbukira kuno lomwe kuti kumpeka kwakhala kunena kuti ayi timatolera ndalama over target watanthauza kuti ngati mbanja mmafunika 10,000 budget ya chaka ndi kuti mwapeza 20,000 zikutanthauza kuti ngati mmafuna mugule sopo mmodzi osambira ngati mmafuna mudye nyama tsiku limodzi pa mwezi ndi kuti mukudya masiku awiri mugula sopo ngapo chifukwa ndalamayi yachuluka watanthauza kuti zadutsa pamene mumaganiza. Koma zodabwitsa kuti bambo nyumba mwalengeza kuti akuluakulu zioneka ngati target imene timayifuna taipanga double koma tipeza kuti so momwe tidye mmene tinayikira standard yathu tiliso less standard. Kusiriza kuti pali loophole imene akukoza yowa ndiyotolera ndalama koma loophole yoti ndalama zikugwira ntchito bwanji safuna kukoza pamenepo pamene pali nkhawa yanga. Pepani. Tisathamangire kukoza loophole yotolera ndalama koma loophole yoti ndalama zikugwira ntchito bwanji osakoza pamenepo ndiona ngati kuti ngati boma atiganizire bwino. Chabwino. Nkhawa iyi yonena kuti ayi tizingogula katundu mmalayi muno pena pake ifunda ichiwiri imene mafuna ndiyankhule tisakhale anthu amene tikukhala kuti tikungolamulidwa ndi anthu opanda mitu kuti chilichonsecho tizingopanga copy and paste akunena kuti ayi kumayiko azathu anatsogola kumayiko azathu koma sometimes tiyenera tiziyang'ana chinthu nkuchiyika pa scale kuti chinthu ichi ndi nyumba mwangamu zitheka. Chifukwa ti nyumba yakuti banja lakuti mudzi wakuti district yakuti akupanga izi inenso ndipange implement izi mdziko langa ndipange izi nyumba mwanga kuti zigwira uyang'ane masandali ako ngati munthu. Malayi muno tisanafike poti tikuzogula katundu osakambirana
kusachotelana sizingateke mwina kwa iyo amene amangorwa ndalama mmene akunena amangogoza malupu hobe yotepeza ndalama ngwakhoza kupita nkukagula chinthu wopanda ama discussions koma ife timadalira ma negotiations chifukwa timafuna kuti amalife azitimvetsako pena kuti anthu ife titani akuluakulu dziko lino lafika ponena kuti mwina zoneka ngati kuti mwina atsogoleri amene ndimadalira atsogoleri amene timaona ngati kuti ndanzeruwa angofika ponena kuti bora ndinenepe ndine bora kwanga uja kapena kwenyu kumudzi kwathu uja kukhale mtendere koma ena alibe ntchito pepa ndilekezere ponena kuti boma ili ngati silisamala nkumabweretsa ziphinjo ngati zimene akubweretsazi adzaona ngati awaipa mawa chifukwa ena ayambakale kulankhula kuti amwina mtsogoleri akulangananso nkuti kuti masiku angathakale kapena kuti ine sindzabweranso aona kuti mwina angoyipitsaruso chilichonse popeza sadzabweranso pena pake umasiya phazi ena amatero samasiye mulomo chifukwa awa anali amodzi amene amadzudzula kwambiri umakangarwa abwino kwambiri dzanalita koma lero linaona limene abwereranso ena anayankhula pompano manena kuti ayi tiapatse nthawi kodi munthu unali mchilonda unali ndi dotolo wina amene amaoneka ngati chilondachi mulomo otsuka mulomo othira mangwala amakunyula ndiyezenitsa dotolo wina kuti bwerani ndinu zoneka koma mtima ndinu wina ayangobwera ndi sizasi wake ndi leza wake kungofikaso unyulaso komweko ndiye kuti malali kapena patient ali nkothawira ngati ayi pepani ndithu mwina ndigwizane nawo ena amene anena kuti tithamangire kumapemphero tikhale tikupemphera popeza mulungu sagona mulungu amamva makutu ake ndotseguka atamva ndithu malali muno tisafika poti kuzogula katundu osakambirana koma iwo amene akupanga malupu honera kuti ayi titseke apa pamene anthu amabera ndalama titseke apa anthu amene ndimafuna ndingowapereka momaliza kundimbereseso mpana anthu ena alankhuleko kunena kuti asangokoza lupu honena kuti ndalama zina zimasochera koma akozenso lupu honena kuti kodi ndalamazo zikagwa munthu malabomali zimagwira ntchito yanji zimayankha mafunso athu zimayankha makhawa zathu kapena zimavira kwina kumene wakudziwa ndilekezere pamenepo ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera komwe kunsanje maganizo anu ndiwoveka programu ino ngakhale akuluakulu aboma amaonera ndipo amatero kuti pamene mphwako akulandira upangiri wina wamkulu nawenso mapindula ndi tikuthokozeni kwambiri kuchokera kunsanje zikomo kwambiri madzulo abwino ntchito yabwino kwelethu ayi zikomo yayi nkhani ndimeneyo ndithu kuti yayi tiyeni mbali zonse timvetsetsane tione kuti kodi zikhale bwanja kuti dziko la Malawi silinafike poti likhoza kumangogula osanenerera. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji. Ayi tili bwino kaya mukuimbira kuti dzina lija? Ndimbira kudowa kwa chimaja. Icha bwino kaya mawanu ndi otani pa nkhani imeneyi? Mawangande nizodandaulitsa. Chabwino. Ziboneka kuti ulendo wakhala ngati waisa amene timagwera mamindi basi yalena. Oho. Oyitanira umakukonda nthawi imene sodakwera limoro. Umona ngati ukhala ni chimwemwe pokakwera ukakhala ni mtendere mkalimo. Omura kwera kusinya zedi hanga kuli sulivilaso. Komasomo ino makukalipira ntekodinza ulendo manguvo mtendurati zivira kwa tipiga yatu. Yeah. Matentero kugatsogolera saiwale kuti kulibe wamuyaya. Zinthu ngati zafika poti anthu odandaula zimafunika kumvera kuti kodi pali udandaulitsa mpati. Pamene pali udandaulitsapo pakozedwe. Yeah. Zikuoneka kuti kutsogolo kwathu anthu oliko ni anthu olipo uma mitima. Anthu amene olibe chisoni nimene dziko lathu lilili. Anthu ambiri dziko lino ni ovutika oti mwina umachitiro lati nkhuni ukagulitsa kuti ukagule soko. Zomwe zikuoneka kuti nkovuta kuti anthu awadzakhale ni moyo wabwino mu dziko ili. Yeah. Ndipo dziko lino tidasankha kuti lizikhala nzipani zambiri. Nimene zizili kuwetekera ndati kuwetekeka chifukwa cha zipani zambiri. Ayi pepani. Wakukakhala kuti kuthekera kuti kulipo vikhale viwiri. Tikadati ayi chimene chula kuchilamo chingu tibweze kuichi. Kapena ichi chikala kuitsa tinkufufuliratu chithelero. Oho. Vinamfunika viratha kuti kuweteka kudzabwereza nyuwani. Natsogolere wake omwe sadzakhaleponso mumbiri yotokhazira omulika dziko li. Fukati kuwetekeka ovotayo ndi ife omati kuopa kutodde tipatsa zinthu zabwino koma panopa ndi anthu todandaulaso zedi.
monga ife oti tidawavotera pano pandeta mbonyozeka zedi ndizaoneka kuti bola kalilija pepa ngati mtsogoleri ali moyo inafunika mwina atavera madandaulo ya wanthu ngati ali moyo ali moyo ndithu alipo zofunika atavera ayi chabwino ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Dowa. Maganizo anu ndithu afika zikomo kwambiri. Amenewo ndi ena mwa maganizo a Malawi pa nkhani imene yavutanso kwambiri mdziko muno, nkhani yokhuza njira ya makono yotolera msonkho. Eni sitolo ndithu akutseka sitolo zawo chifukwa cha usakondwa ndi njira imeneyi, njira ya electronic invoicing system. Kodi inu mwayima pati? Perekani maganizo anu mu comment section, komanso osayiwala kupanga subscribe, like ndi kupanga turn on ma notification kuti tikaponya video tizikhala tikuyendera limodzi.